Batuk itu mending ditahan atau dikeluarin aja. Faktanya, 30 juta orang setiap tahunnya berobat cuman gara-gara batuk. Sebenarnya batuk adalah cara badan kita mengusir benda asing yang masuk ke dalam saluran nafas kita. Batuk juga membantu untuk membersihkan lendir yang berlebih di dalam tenggorokan kita. Jadi, selama kalian ngerasa ingin batuk, sebetulnya batukin aja. Tapi, beberapa kali pasien gue datang dengan keluhan tenggorokan luka sampai-sampai batuk darah. Nah, kalau yang ini baru salah, karena batuknya terlalu maksa. So, kalau kalian mau batuk, batukin aja. Asal dilakukan sewajarnya, dan tetap memperhatikan etika saat batuk. Jangan lupa follow Nukleus untuk info kesehatan lainnya.